ʻo hangē ko e tokotaha kotoa pē. Pea naʻa na hiki mai ai ki heni, pea na ʻomai mo e niʻihi tokolahi. Ko e sio pē ki he meʻa tatau, ki he tuʻumālie mo e tuʻulelei ʻa honau ngaahi fāmili. Pea hangē ko e fakalea ʻaʻana, ʻo ne tō mai pē ha taha, pea tala ki ai, ʻe ʻikai te ke toe foki. Ke nofo eni, kumi haʻo moʻui, tokoni ki he fāmili ki loto. Naʻe hanga foki ʻe Teni ʻo ʻave ʻa Patiola ʻi he funga vaka ko eni ʻoku ʻi ai, ʻo silaʻi e temipale ʻi taimi pea mo ʻitāniti. Pea neongo ʻoku ngali hanu ʻa Teni he ʻalu, ka ʻoku ne ʻilo fakapapau pē ʻi ai ʻa ʻene toe feʻiloaki ai pea mo Patiola. Ko e tokotaha ni naʻa ne moʻui ʻaki ʻa ʻene tui. Pea ʻoku ʻilo pē ia he pīsope, ko ʻene foaki ʻene vahe hongofulu naʻe tui moʻoni ki ai. Naʻa ne foaki kakato ia, naʻa ne foaki he taimi kotoa. Mahino kiate kitautolu. Tau manatu maʻu pē ki he siʻi hingoa ko eni ʻo Patiola. Naʻa ne nofo heni ngaahi taʻu lahi. Naʻe fakatoukatea, fai ngāue ki he lotu, pea mo e community, ʻoku tau ʻofa kotoa ki ai. Ko e kiʻi puipuituʻa pē ia ki he ʻapi ʻo Patiola. Pea te mou fakafua pē ki ai. Ne mālōlō ko eni ʻi hono teuteu ke hoko hono taʻu 82. Pea ʻi ai e fānau ko eni, toko nima, fanga mokopuna lahi ʻaupito, pea mo e fanga mokopuna ua, toe fuʻu tokolahi pē mo ia. Kiʻi ʻatu ha kiʻi manatu melie fakaʻosi e meʻa. Naʻe kiʻi taimi siʻi pē foki ʻoku mau hiki mai ʻo nofo heni pea u toe ʻalu au ia, ʻalu au ki he fonua ko ē, ʻo ka tau ngā fakalotu. Pea ʻosi e taʻu ia fiha, pea u kiʻi ʻaʻahi mai. ʻO ʻaʻahi mai ʻo sio ki he kau leka. ʻOku fai ʻa Patiola hono fetongi, nau taipa, fafanga, meʻa, meʻa. ʻA ia ko e foʻi toko tolu lalahi ia ko Havila ia mo Lana, mo Fane. Meʻa. Ia. ʻAlu. Pea ʻosi ʻa e taʻu ʻe fā pe fiha. Ko e ngaahi taʻu atu ʻe fiha. ʻO toe foki mai. ʻO sio ʻoku toe ʻi ai mo e kau leka. Kau leka eni ʻa hai? Hai. Kau leka ia ʻa Sione Masalu. Ko e si, ʻoku totonu ke ʻi ai haʻo kiʻi ako preschool ʻaʻau ia ke te tuʻumālie pē ai meʻa. Pea u ʻalu, ʻosi ʻa e foʻi taʻu ʻe fiha. Kuo toe foki mai. Meʻa kiʻi tamasiʻi ʻoku fai ʻa Patiola hono fetongi hono taipa mo e meʻa. Ko e, si, ko e tamasiʻi ʻa hai? ʻE Patiola. Ko Uili ia, ko e tamasiʻi ia. ʻE au ia ko tonu ke mokopuna. Ka naʻe anga pehē siʻi fineʻeiki. ʻE ne tauhi ko e fānau ʻa ngāue. Pau pē ke ʻalu ange, ʻalu mo e mātuʻa ngāue. Tokoni ki he anga nofo, mo e ako mo e meʻa. ʻAi ke. Ko e meʻa pango ia, toe ʻeke ange e kiʻi tamasiʻi. ʻI he manatu melie fakaʻosi. Ko e meʻa ʻoku ou saiʻia ai ko ē ʻi he ngaahi ʻapo ko ē, ʻi he ngaahi feituʻu ko ē. Ko e tokotaha pē ʻoku ne tātā pē ʻaʻana aʻu ʻi he lau meʻa. Ē, ko e tokolahi lau. Pea ʻoku ou pehē ke kiʻi tātā ʻe leva he pō ni. Neongo ʻetau mamahi ko e māvae. Ka tau fiefia he kuia ʻamanaki lelei. Naʻa mo eni ko e ʻamanaki lelei ki he fineʻeiki ko eni. ʻOku ou fanongo maʻu pē heʻene lotu he pongipongi kotoa pē. ʻOku ou foki mai ko ē mei faikava he hengihengi kuo fai ʻene lotu. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ʻamanaki lelei. ʻAi kiʻi manatu melie fakaʻosi. Naʻe maʻu ke kiʻi meʻa fai. ʻOku ou lolotonga ʻeku nofo ʻi loto he faikava ka talanoa ai. ʻOku talaange ʻa Tamai, lele mai ko Patiola eni kuo toe ʻave ki falemahaki ʻoku pākā lava. Toe pākā lava mahalo tuʻo tolu pē. ʻOku ou lele mai ia mei Menguli ha. Aʻu mai ki hē. Aʻu mai ki he emergency ʻa Patiola. ʻOku kei fai kau toketā hono sivi mo e meʻa kātoa ko ē ʻoku tokoto pē. Pea u matuʻu mo ʻAna he tafaʻaki ʻo Patiola. Kei kuikui pē ʻa Patiola ko e meʻa. Kei fuoloa matuʻu pē meʻa. ʻAi mahalo ko ʻene ʻā mohe hake eni. ʻĀ mohe hake ʻa Patiola, sio fakamamaʻu ʻa ʻAna. Pea sio mai kiate au. Pea toe sio, pea toe foki mai ʻene sio, sio fakamamaʻu kiate au, tuʻu ʻi fuhu he tafaʻaki. Sio, sio, sio. Sio fuoloa. ʻOku pehē pē ha meʻa ʻoku sio pē. Pea u lea hifo. Pea lea ʻa ʻAna. ʻO pehē hifo, Patiola, ʻoku teʻeki ke ke mate koe, ko hēvani eni ia. He ko e meʻa ʻoku ke sio pehē ai, ʻoku ke ʻohovale pe langa fēfē ʻeku hao atu ki hēvani. Ka ko e ko falemahaki pē eni ia ʻoku ke kei ʻi ai. Ko e pē ʻene fuʻu sio fakamamaʻu mai, he kuo ne ʻosi fakapapauʻi ʻoku fuʻu faingataʻa ke u ʻalu ki hēvani. ʻOku ʻohovale ʻene ʻā hake pē fuʻu he kuo ʻosi mate. ʻĀ hake ia ʻosi haku au eni ko tuʻu ē. Siʻi, anga fēfē ʻene hao mai ki hēvani. Ē, ko ia. Kae kehe, fakamahino atu pē Patiola, ʻoku ou ʻofa atu. Pea ʻoku ou tui pē te u ʻi hēvani pē mo au. Ē. Kae kehe ko e ngaahi manatu melie ia ki he fineʻeiki. Pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa, fāmili, ngaahi maheni, ngaahi kaumeʻa. Tautolu ni ko e kāinga kotoa pē. Tau kāinga taha pē, lotu ʻa e ʻEiki. Fakamālō siʻomou fie haʻu he pō ni ke fai haʻatau ʻahia fakaʻosi ʻi he pō ni fineʻeiki ko eni. Kimuʻa ia pea fai hono malangaʻi ʻa pongipongi, pea toki ʻoatu ʻi hono ʻapi malu, lau ko ē ki ai e himi. Manatu maʻu pē ki he kiʻi himi ʻoku ne faʻa hiva ʻaki. ʻOku pehē e kiʻi himi, naʻe ʻikai pē ke u hiva, ka tuku pē ke u laulau atu pē. Ko e kiʻi himi, ko e tānaki ʻo e ngaahi tāpuaki. Ne faʻa kiʻi ngumu pē, ʻe iva, ʻoku lālanga, ʻoku ngumu ai. Ne pehē, ka faingataʻa ho hala, feinga. Ka mālohi mai ho fili, feinga. ʻOua naʻa ke foʻi, neongo ʻa e vaivai. ʻOku pehē, tānaki ho ngaahi tāpuaki, tānaki ʻo lau takitaha, pea tau sio ki he ʻofa ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e ngataʻanga pē ia e kiʻi manatu melie, fakamālō atu hoʻomou lava mai, ʻofa lahi atu ʻa Patiola, muʻomuʻa atu, he te u ʻi he kolo pē, te u ʻaʻahi atu pē ki he kolo. Pehē pē kiʻi lea, ʻofa atu ki hoku ngaahi kāinga, siʻi ngaahi kāinga mei ʻOtu Muʻomuʻa, mei Fonoi, Mango mo Nomuka. Pehē ki hoku kāinga Felemea, nau ʻi heni. ʻOfa atu kia Sālote, malava mai maua ia mei he kau Vaihaʻano. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku lava mai. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko pē mei moʻoni. Kae ʻatā muʻa mo au ko e faingamālie ko eni ke u fai ha manatu melie ki he taʻahine ko ʻAkiola. Ko ʻetau lea tuku ʻe fakahoko ia he tokoni ʻuluaki. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai ha manatu melie kia ʻAkiola. Lahi e ngaahi meʻa ne ma faʻa talanoa ki ai. Ka kimuʻa ko ē ke u lave ki ai, ʻoku ou fakatauange pē ke ʻoatu ʻa e fakahinohino ko eni kiate kitautolu, ki he kāingalotu ʻo e uooti, kae ʻumaʻā kimoutolu ko ha mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Mahalo ko e konga eni ʻo e fakahinohino ʻoku ou loto ke u lave ki ai. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke u talanoa pea mo e setuata ʻa e Metotisi ʻi he pō Mōnite, pea ne fakaʻali mai ʻoku nau fiemaʻu ke nau fai haʻanau failotu. Ko ʻetau nau fakaʻofoʻofa pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maumau ai. Kapau ʻoku ke mēmipa he Siasi, pea ngali foʻou kiate koe ʻa e hū mai ʻa e Metotisi ke fakahoko ha failotu, tuku pē ke u lave, ko e meʻa ʻoku faingofua e Siasi he ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni. ʻOku ʻi ai e tohi tuʻutuʻuni ʻe ua, ʻa ia ko e tohi tuʻutuʻuni fika ʻuluaki, ʻoku ʻi he kau pīsope pē, mo e kau palesiteni siteiki, mo e kau alēleaʻanga. Ko e tohi tuʻutuʻuni fika ua, ʻoku ʻatā ia ki he kāingalotu ʻo e Siasi. Ko ʻeku lave atu ko eni, ko ʻeku lave atu mei he tohi tuʻutuʻuni fika ua. Ko e tohi tuʻutuʻuni fika ua ʻoku pehē: ʻE lava ke tukuange ʻe he kau pīsope ke fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi falelotu ʻo e Siasi ki hano malangaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo ha kakai ʻoku ʻikai ke nau siasi. ʻE lava ke fakahoko ia ʻi he founga ʻa e siasi ʻo e tokotaha pekia. Neongo ia, he ʻikai ke lava ʻo fakahoko ʻa e ngaahi tōʻonga ouau ʻo e ngaahi siasi kehe, pe ngaahi kautaha mei tuʻa ʻi ha falelotu ʻo e Siasi. Kapau ʻoku fiemaʻu ʻe ha fāmili, ʻe lava ke tataki hono malangaʻi ʻe ha faifekau mei he siasi ʻo e pekia, ka kuo pau ke fakaʻeiʻeiki mo taau. 18.68. Fakatauange pē ʻoku tau maʻu e mahino tatau ʻi he tuʻutuʻuni fakasiasi ko ia. ʻOku ou tui ko e tāpuaki, pea ʻoku tau houngaʻia, koeʻuhi ko kinautolu ko e kāingalotu ʻo e Siasi Metotisi, ʻoku nau lava mai ke fakahoko ha failotu ʻi heni ʻi he holo. ʻOku ou tui ko Patiola, ko e hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e tokotaha tataki, hangē kiate au ʻi heʻeku fanongo he talanoa, naʻe fakaʻeikeʻeika ʻe Patiola pea mo Teni ki kolo ko eni ʻo aʻu uooti, pea ko e tokoni lahi ʻa Teni mo Patiola ki he kiʻi Siasi Metotisi, pea ʻi heʻeku fanongo ko ē he talanoa, hangehangē kiate au ko e kiʻi kau finemātuʻa ko ē he Metotisi ke tuku pē kia Patiola. Pe ʻoku tonu e maʻu pe ʻikai, ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu mei he kau pīsope ʻa e mau houngaʻia ki he faifekau kae pehē ki he setuata kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu. Tuku muʻa ke u lave ki ha kiʻi manatu melie ki he taʻahine ko Patiola. Ko e konga meʻa naʻe vahevahe ʻe Patiola pea mo au, hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki ai e ngaahi lave, ʻosi mahino pē ʻa Lana, ko e foʻi ʻofaʻanga ia ʻa Patiola. Kae tuku ke u lave atu ki ha meʻa naʻa ma faʻa talanoa ki ai. Naʻe talamai ʻe Patiola, Pīsope, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku ou fiefia taha ai? ʻIkai ke ne pehē mai ʻoku ʻofa lahi ange ʻi he niʻihi ko eni te u lave ki ai, ka naʻa ne pehē mai, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku ou fiefia taha ai? Pea u pehē atu, ko e hā e meʻa ʻoku ke fiefia taha ai? Pea pehē mai ʻa Patiola, ko ʻeku sio ko ia ki he kiʻi fānau ʻa Sione mo Masalu. Pea mahino pē kiate au ʻene ʻuhinga. Koeʻuhi ko e taimi ko ia ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻOku ʻikai ke pehē ke lau siasi ʻa Patiola, ka naʻa ne fiefia ʻi heʻene sio ʻoku tupulaki e kiʻi fānau ko eni, ʻa Sione pea mo Masalo. Moʻoni naʻa ne ʻofo kotoa ʻi he fanga makapuna, ka ʻoku ou tui naʻa ne maʻu e fiefia makehe ʻi heʻene sio kiate kinautolu. Ko e konga taha ʻo e meʻa naʻa ne vahevahe mai kiate au, koeʻuhi ko e hangē ko e lave ko ē ʻa Pulu, ko e kiʻi finemotuʻa totongi vahe 10 ʻaupito ʻa Patiola. Pea ko e taimi ko ē ʻene pāpālava, pea ʻave ai ki he fale vaivai ʻo tokoto ai. Ko e Sāpate ʻe taha kuo ʻai atu mo Poa, ʻo mau talanoa. Feinga Patiola ke ne hanga ʻo ʻeke mai kiate au ʻa e fehuʻi. Pea ʻoku ou feinga pē ke talanoa, ke feinga ke mahino pe ko e hā ʻene fehuʻi. Naʻe ʻi ai pē mo ʻAna, naʻe pehē mai ʻa ʻAna, ko ʻene ʻuhinga, pe ʻoku totongi maʻu pē ʻe Teni ʻena vahe 10. Naʻe mahino lelei kiate au. Pea u pehē atu ki ai, ʻe Patiola, ʻoku totongi maʻu pē ʻe Teni hoʻomo vahe 10. Ko e vahe 10, ʻoku ʻikai ko e fekau ia ʻa e pīsope. ʻOku ʻikai ko e fekau ia ʻa e palesiteni siteiki. ʻOku ʻikai ko e fekau ia ʻa e palōfita. Ko e fekau hangatonu ia ʻa e ʻEiki. Ko e konga meʻa ʻoku ou faʻa lave ki ai ki heʻemau kiʻi uooti, ʻikai fiemaʻu ia ke ke haʻu koe ʻo totongi ʻo toe ʻova ho vahe 10, pea ke ʻamanaki ʻe maʻu ha tāpuaki ʻova ai. ʻIkai. Fiemaʻu pē he ʻEiki ke ʻomai vahe 10 kakato ke feʻunga ai. Koeʻuhi ʻoku ne lave ko ē ki he vahe 10 ʻe taha, ʻoku ne lave ia ki he fika. Pea ʻoku ne lave ko ē ki he fika, ko e fika pē ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. Pea ko Patiola, ko e fefine ia ʻoku ne tokanga maʻu pē ki he tafaʻaki ko ia kae ʻumaʻā hono husepāniti. Koeʻuhi ko e vahe 10, ʻoku maʻu he pīsope ha faingamālie tuʻo taha he taʻu ke u ʻinitaviu ʻa e ngaahi fāmili mo e fakafoʻituitui ʻi he taʻu kotoa, tuʻo taha he taʻu. Pea ʻoku ou sio ki he fofonga fiefia ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko e vā mamaʻo ko ia homau taʻu, pea mo Patiola, pea mo Teni, meimei ʻi he taʻu ʻe 40 tupu. Ka ʻoku ou maʻu ʻa e loto fakatōkilalo moʻoni he taimi ʻoku ou talanoa ai pea mo kinaua ʻi hoku ʻōfisi. ʻI he Sāpate pē ʻikai fuʻu mamaʻo mei heni, lolotonga ʻeku teuteu naʻa ku fanongo ki he tukituki homau matapā. Pea naʻe ʻikai ke u haʻu ki he matapā, ka tuʻo taha ʻi he fāmili naʻe haʻu ʻo fakaava e matapā. Pea naʻe taimi siʻi mei ai, kuo hū ange hoku hoa, pea u pehē atu ki ai, ko hai naʻe tukituki he matapā? Pea naʻa ne mono mai kiate au ʻe Sila. Pea ne pehē mai, ko e tangataʻeiki ʻoku haʻu ʻo ʻomai ʻene vahe 10, kae ʻalu ʻo sio ki he fineʻeiki ʻi falemahaki. ʻE kāinga, ko e meʻa fakatupu loto māʻulalo moʻoni. He taimi tatau naʻa ku fanongo ai ki he fakamatala hoku hoa, naʻe tangaki hake hoku laumālie ʻi he loto lilo. Koeʻuhi ko e tangataʻeiki kae ʻumaʻā hono ʻofa. ʻOku tā tuʻo lahi he taimi ʻoku ou tangaki ai hoku laumālie ʻi he loto lilo ki he ʻEiki. Pea ʻoku kau maʻu pē ʻa e kau toulekeleka ʻoku fakamatala hingoa ʻo tautapa ki he ʻOtua Māfimafi. Ke fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi manatu melie ʻoku ou fakahoko ʻi he efiafi ni. Ko Patiola, ko e nena ia ki he meimei tokotaha kotoa pē ʻi he uooti ʻoku kau ai au. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku faʻa ngalo kiate au ke ui hono hingoa, ʻoku ou ui nena maʻu pē au ia ki ai. He ʻoku hangē pē ia ko haʻaku nena moʻoni. Patiola, ʻoku ou ʻofa atu. ʻo fakatutena ʻa e ngaahi fānau, kae pehē ki he fanga makapuna. Fakatauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ko eni, ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku fonu he fiefia. Siʻisiʻi e mamahi. Pea ʻoku tala ai e tūkunga ʻo e fefine. Koeʻuhi he ʻoku melie e mate kiate kinautolu ko ia ʻoku nau tauhi ki he ngaahi fekau ʻa e ʻEiki. Ko ʻeku fakamoʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua pea ʻoku ne ʻofa ʻiate kitautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ki he houʻeiki kuo mou kei meʻa heni, pea ki he fānau. Ko e tapu lotu kotoa pē, pea ki he pīsope, ko e fakamahino mai ʻa e fakaʻatā ʻa e fengāueʻaki ko eni, mo e konga fakaʻosi. ʻOku ʻi ai kimoutolu kotoa pē, lava ke mou kei lotu pē heni, kei meʻa heni, pea mo e houʻeiki, tau hoko atu ki he konga hono ua ʻetau failotu ʻi he siasi ko eni Metotisi. Ko e ka hili pē kiʻi fakahoha kuo fai, ko e kiʻi polokalama pē ki ʻapongipongi, naʻa niʻihi ia te nau ō atu, ʻe toki fai mo ke, ʻa e kiʻi lea ʻi he kuku eni ʻetau ʻosi ʻetau failotu hono ua. Ka ko kimoutolu te, ko e malanga ʻa e fineʻeiki pē fai ʻa hono ʻetau fakamāvae, pea mo e kaunanga ni he taimi 10 ʻapongipongi ʻi he falelotu pē ko eni. Ka hili ko ia ʻe toki fakaʻaile atu ʻa e sino ʻo e pekia ʻa e meʻa ko e ʻEiki, fai siʻono fakahekeheka ʻi he faʻitoka Sinepalo ʻi loto Kalapani. Ko e lea tuku ʻi he pō ni, tau kole heni ʻi he tokoni ʻuluaki kau pīsope ʻi he uooti Tauranga, ko e uooti ʻo Faʻaga, ʻo Patiola, Kapuatu Patiola ʻAnau pea mo hono ʻo Faʻaga, Denise Lynn ʻAnau. Ka hili ko ia, tau hiva ʻi he himi kole fakamolemole atu, ka liliu mai ʻe fai hiva, ʻetau himi kuku, fakamolemole, ko e himi 80, naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. Ka hili ko ia te tau kole heni, ko e lotu tuku, ko e aleleʻanga māʻolunga pea mei he hapa siteki, siteki hapa, ʻi he uooti Tauranga, Seluni Lui. Ka hili ko ia, kole fakamolemole atu, mou meʻa pē heni, kae hoko atu ʻetau failotu, ʻetau kāinga ko ē, ko ia ke, kole heni kia Hanini Kava, ke lava mai, fai ʻetau lea tuku he pō ni, mālō ʻaupito. ʻE kāinga, ka ma, ko ʻoange ʻi he efiafi koloa ko eni, ko e ngaahi faingamālie ko eni ke u kau atu ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e fie talangofua pē ki he tokotaha ʻaʻana e polokalama. Ka te u fakatapu heni ki he Tamai Hēvani ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. Ka te foki ʻeku fakatapu kia Sālote mo Houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu kae ʻumaʻā ʻa e pekia, ʻi he tau fakataha mai ʻi he efiafi koloa ko eni. Pea foki fakatapu kiate kimoutolu kau taki lotu mei he ngaahi fungavaka kehe ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā mo au, motuʻa taʻeʻiloa, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kau pīsope ʻo Tauranga. Naʻa ku fakautua pē mo hoku tangutuʻanga, talu mei he efiafi Mōnite, aʻu mai ki ʻaneefiafi, ki ʻane he pō Tūsite, kae pehē ki he efiafi ni, ʻetau fanongo ki he ngaahi manatu melie ki he kui ko eni, kae ʻumaʻā ko e faʻē fita. ʻA e ʻofa naʻa ne fakahoko. Naʻe ʻikai ke ne ngata pē ʻene ʻofa ʻi hono fāmili, ka naʻe toe lave ai ʻa hono kāinga ofi. Kau ai pea mo e motuʻa ko eni. ʻoku nofo fakakaukau ki he folofola, ki he Fuakava Motuʻa, ʻoku tau ako ʻi he folofola, ʻi he talanoa ko ia ʻi he tohi ʻa ʻEseta, ki he tuʻi ko ʻEseta. Naʻe maʻu ʻe ʻEseta ʻa e faingamālie ke ne hoko ko e tuʻi, naʻa ne feilaulau lahi ʻa ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ʻo hono kāinga. ʻOku ou fakafehoanaki ia pea mo e faʻē fita ko eni. Naʻa ne feilaulau lahi ʻa ʻene moʻui kae ʻumaʻā hono hoa mo ʻenau fānau ke nau folau mai ki he fonua muli ko eni. Fale tautefito ʻa ʻene feilaulau lahi ko e ʻuhinga ko hono kāinga. Hangē ko e ngaahi manatu melie kuo tau fanongo. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻatā mai ai ʻa Patiola mei he falemahaki North Shore ʻo ʻalu atu ki he fale vaivai, falemahaki ʻo e kau vaivai, naʻa ku maʻu ha faingamālie ʻi ha Sāpate ʻe taha ke u lele mai ʻo ʻave ʻene sākalamēniti. Taimi ko ē naʻa ku haʻu ai, naʻa ku ʻeke ange ki he kau ngāue ʻi he fale vaivai, pe ʻoku fuofua pē ke ne maʻu ʻa e sākalamēniti. Naʻa ku kovi ia ko e ʻuhinga naʻa ku teʻeki fuofua ke ne maʻu mei he pō. Naʻa nau tala mai kiate au ʻoku fuofua. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ai ki hono loki, ne tokoto pē ʻo mohe, naʻa ku ʻuma hifo ki hono fofonga, pea taimi nounou pē kuo ne ʻāʻā hake. ʻO ne sio hake kiate au naʻa ne male. Naʻa ku fanafana hifo kiate ia, ko ʻeku haʻu ke ʻoatu hoʻo sākalamēniti. Naʻa ne fiefia, naʻa ku sio ki hono fofonga ʻa ʻene fiefia. Pea u fakahoko ʻo ʻave ange ʻene sākalamēniti. Pea mau kiʻi talanoa pē ai, pea talaange te u foki. Ko e taimi ko ē naʻa ku foki atu ai he hala, naʻa ku fakakaukau ki ha ngaahi meʻa. ʻA ʻeku sio mata ki he tui naʻe maʻu ʻe he faʻē ko ē. Neongo ʻa ʻene ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ka naʻa ku ʻiloʻi fakapapau ʻa e tui naʻa ne maʻu ki hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ku ʻiloʻi fakapapau ʻa ʻene moʻui ʻaki ʻa ʻene fuakava mo ʻene Tamai ʻi hēvani. ʻOku ou houngaʻia ko e ʻuhinga ko ha vahaʻa taimi naʻa lava ke u sio mata pea u feohi ai pea mo e kui ko eni ko e faʻē fita. ʻO ne akoʻi ai au ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau pikitai ki hotau fuakava, kae tautautefito ʻa ʻetau tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE kāinga, kae ʻumaʻā e fāmili, mahalo ko e ngaahi poupou ē kuo tau fanongoa talu mei he efiafi Mōnite ʻikai ʻaonga ia kiate kitautolu. Ka ʻoku ou loto ke ʻomai ia kiate kitautolu ʻi he efiafi fakaʻofoʻofa ko eni, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e ʻofa naʻe maʻu ʻe he faʻē ko eni, ʻa e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ke sio meʻa. ʻA e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ke sio ki ha taha ʻe maʻu mei ai haʻane koloa. Ka ko e ʻofa langa mei he loto, ʻa ia ko e ʻofa ʻa Kalaisi, ko e ʻofa ʻoku haohaoa. ʻOku ou fakatauange kiate kitautolu fāmili mo e kāinga, ke tau nofo ʻi he feʻofaʻaki. Hangē ko ē naʻe tala ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ako kimuʻa pea ne hāʻele atu ki hēvani. ʻOku ou tuku kiate kimoutolu ha fekau foʻou, ʻi he fuakava foʻou. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kimoutolu ʻe māmani ko ʻeku kau ako, ko hoʻomou feʻofaʻaki. ʻOku ʻomi ia e fekau ko ē maʻa Patiola kiate kitautolu. Fāmili, siasi, kae ʻumaʻā e kāinga. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai kitautolu ʻe he kakai, ke tau feʻofoʻofani. Ko e meʻa pē ʻe ʻilo ai māmani ko e kau Kalisitiane kitautolu, ke tau feʻofaʻaki. ʻOku ou ʻomi ia kiate kitautolu e poupou ko ē mo fakalotolahi kiate kitautolu. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻapiʻapi e taimi. ʻOku tuku ke u fakafofongaʻi ʻa e pīsope, mo e kāingalotu ʻo fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou laveʻi pē ʻa e ʻosi lea atu ʻetau pīsope. Ko e taimi lahi, ʻi heʻeku hoko ko e tokoni, ʻoku ou faʻa hangē au ko e kau tama. Teʻeki ke maʻu ha fatongia ke u lea, ʻoku ou kiʻi kalo ki he tafaʻaki. ʻOku ou feinga ke u hao. Ka ʻi he efiafi ko eni, ʻoku maʻu lelei au ʻe he pīsope ke u fakahoko atu ai. ʻOku ou houngaʻia ko e faingamālie ko ē. Fakatauange Tamai Hēvani ke ne tokoniʻi kitautolu. ʻOfa lahi atu kiate koe, Teni ko e uitou, kae ʻumaʻā Pulu mo e toenga fāmili mo e fanga mokopuna. Ko e taufa kuo tō. Fakatauange Tamai Hēvani ke ne fakapulupulu ʻa kimoutolu ʻa e nonga mo ʻene ʻaloʻofa. ʻI ai pē ha taimi pehē, lava ke ui ai kitautolu ʻi he maama. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ʻa e tokolahi ʻe tala ava ke u tala, ʻe u fakamoʻoni ʻa e ʻofa naʻe fakahoko ʻe he faʻē ko eni. Fakatauange kiate kitautolu, ke hanga ʻe he Tamai Hēvani ʻo tokoniʻi kitautolu ʻi he Tamai. ʻOku ou nofo fakakaukau ki he faʻē ko eni, ki he lea naʻe fai ʻe he taha ʻo e kau palesiteni lahi ʻo e Fineʻofa ʻa e Siasi naʻe pehē, ko ha kau fefine pau. ʻOku kau e faʻē ko eni ʻi he kau fefine pau, kau fefine ako. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko e kiʻi lea pē ia ʻoku ou fai, ʻoku ou fai loto mālō moʻoni ʻi he Siasi. ʻĒmeni.